Mɛn ci tuɔɔk ɛ Makal ɛ thiani. Ci kɔn ŋɔak nɛn kä Facebook ɣöö dee nɛy ti gɔ̱r cɛ wä tëk ɛ mi tuɔɔk ɛ Makal. Cɛ päl wä tëk ɛ nɛy da̱r rot ca näk, kä nɛy da̱r rot ca näk kɛ Nuäri. Ram kɛ lat jɛ ran Wulaŋ, kä ram mɔ dɔ̱diɛn lat jɛ ran Maiwut. Mɛn kɔn lat i̱ jɛ nɛ gari. La nɛy thokda, la nɛy alɛp, kɛ la nɛy ruac. Kä ci nɛy ruac baŋ, ruac nɛy kɛ kui̱dun. Yɛn gaat Nuäri tin cuc. Tin ci rɔɔdiɛn lat piny kumɛ kä wut mi cɔal i̱ Kiir. Kɔn wä kuc i̱ claim mi tɔ̱ raan i̱ raandu. I̱ te yɛn kɛɛl in jɛ. I̱ kɛ yɛn ji̱ party mi cɔal i̱ SPLM. Kä jɛn the same ram bä rɔɔdɛ nyɔk luɔc i̱ bɛ ji̱ näk. Ŋu mi dit guic thin mi cɛ jɛn ɛmɔ. Mɛ ci kɔŋ cuɔr an lɛ mɛ cɛ ben kä Makal. Kɛ ni̱n tɔt ɛlɔ̱ŋ kɛn ɛ jäny. Cua na target la gaat Nuäri. Tämɛ ci wut cua la dollar ci nyɔk ben. Ŋot ɛ kɛ mi kuay target yɛn gaat Nuäri. Ɛŋu mi car yɛn ɛ wä ba luäk yɛ. Kiɛ ba yɛ luäŋ, ba yɛ luäk kɛ jɛ. Ɛ kua̱r kɔn la kuany kɛ tin ku yɛn kɛ la guɔ̱ɔ̱r, tin luɔr yɛn kɛ ni ciaŋ, ti tɛth lɔcdun kɛ kɛ. Ɛ wä kɛ kua̱r kumɛ. Kɛ ni̱n te cu jɔk, ci kɔn liŋ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ca bä näk, ti ca jak kɛ bo̱o̱t. Ɣöö naŋ a wal, no̱o̱ŋ kɛ nɛy ti cual ŋɔɔk, no̱o̱ŋ kɛn kɛ wal. Nɛy da̱ŋ bäkɛl ca kɛ bä näk ɛ gaat Nuäri. Kä ŋot ɛmɛn mi cɛ run kiɛ muɔlä, bɛ ŋot ɛmɛ ba yɛ target ɛ nyɔk kɛ la gaat Nuäri. Ɛŋu mi bi yɛ kulɛ luäk. Kä nɛy ti kɔn ku yɛn kɛ lɛ car kɛ kua̱rkun. Tɛɛ raan ni kuɛndɛ mɛ bɛ jek kiɛ tɛɛ raan ni yio̱o̱kɛ. Just pakɛ ɣöö tëëkɛ muktab, tëëkɛ ɣöö a rɔ̱n ti ŋuan ti gaŋ jɛ, ti kɔrɛ kɛ mec ti ŋuan thɛrɛ mɛ bi ɛ nyɔt. But ji̱n cin gat Nuɛɛri mi thap thap ɛmɛ, mi thilɛ mi luäŋ ɣöö, thilɛ mac mi te kɛɛl kɛ ji̱ cäŋ. Ba ji̱ target, ba ji̱ näk wi̱c car, ba ji̱ näk kä thuk. Ci wä wi̱i̱ rɔɔd go̱o̱r kuɛn ba ji̱ näk. Ɛŋu mi cari kɛ mi cɛ jɛn ɔ. Wuni canɛ wi̱dan canɛ jɛ nhial. Ran la cär kɛ kui̱dɛ kɛ tëkdɛ. Tëkdu la ji̱n kä ruaadu guic jɛ wä gɔaa kiɛ jiäkä. Bi rɔɔdu value mi ci rɔɔdu guic la mi thil luɔt, okay, bi rɔɔdu thop. Mi jiäk rɔɔdu ti kɛ luɔt. Bi wi̱du bi kap nhial. Bi ruac mi thuɔ̱k bi car kɛ kui̱du. Kɛ lia ba ji̱ näk raan gua̱a̱ni jɛn gua̱a̱ni ɣöö di jiɛn di wä cuc kɛ gaat muɔ̱ɔ̱n kɛɛl cäŋ bi cam ni juac. Kä ɣöö bi rɔɔdu even kum mɛn te yɛn thi̱n ma thilɛ yio̱w ti te thi̱n. A jɛn a lar kɔn nɔmɔ ɣöö mɛn ci tuɔɔk ma kal a thianɛ kɛ nɛy da̱r rot ti ca target kɛ nɛy ti kukɛ target kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Kä lat kɛ jɛ lɔŋ ɣöö la deputy governor tëëkɛ tɛt thi̱n. Cɛ ta̱a̱ ci li̱w kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl tëë caŋ i̱. Jɛn a lar kɔn nɔmɔ ta̱a̱ kɛ mal.